Salut, mäin Numm ass Ben Konen, ech sinn Museker, Musekspedagog a Museksproduzent vu mengen eegene Projeten. Zesumme mam Rocklab presentéiere mir iech eng Serie vu Videoen, wou mer iech weisen, wéi een dat bekannte Lidd Only Human vun de Jonas Brothers selwer doheem um Internet noproduzéiere kann. Wa mir fäerdeg si mat eiser Mini-Serie, dann héiert sech dat Ganzt esou un. Alles wat ech iech haut weisen, kënnt der op ärem iMac, ärem Computer, ärem iPad, ärem Tablet oder ärem Handy nomaachen. Alles wat der braucht ass gutt Laun an eng Internetverbindung. Klickt elo op de Link deen der hei gesitt. Dëst ass eng Internetsäit wou ee lauter cool Saache mat Musek maache kann. Dës Websäit gouf vun der Firma Ableton publizéiert. Ableton ass eng Musekssoftware déi vu ganz ville Museksproduzenten op der ganzer Welt benotzt gëtt. Scrollt elo erof bis der Pianostastatur gesitt. Déi Buschtawen C, D, E, F, dat ass déi englesch Versioun vun Do, Re, Mi, Fa. Dat heescht all déi déi en Instrument doheem hunn, kënnen dat wat ech iech haut weisen och op ärem Instrument ausprobéieren. Fir déi, déi op engem Handy oder engem Tablet sinn, dir kënnt elo schonn hei déi Tasten drécken a lassklimperen. Fir déi, déi op engem Computer sinn, dir musst eréischt hei wou Keyboard ass drop drécken, dass on do steet an elo kënnt der d'Zifferen op ärer Tastatur benotzen fir lasszespillen. Fir dass mer net ze séier ginn, hu mer hei e Metronom, deen eis hëlleft den Tempo ze halen. Mir fänke lues un a ginn dann ëmmer méi séier. An 3, 4. An. Nach eng Kéier. An. Leschte Kéier. Super! An elo gi mer bëssi méi séier. An 3, 4. An. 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 Leschte Kéier. Super! An lo komme mer schonn un den Tempo vum Originallidd. 3, 4. An. Nach eng Kéier. An. Leschte Kéier. Super hutt der dat gemaach! Fir déi déi et lo nach e bëssi méi schwéier wëllen, dir kënnt och op Youtube goen an nom Originallidd sichen a probéieren do matzespillen. Ech hoffen iech huet de Video gefall. Am nächste Video gesi mer wéi mer dës Melodie an eis Internetsäit kënne eraschreiwen a mir léieren wéi mer eis Fanger kënne benotzen fir dee Beat nozespillen. Ech sinn de Ben a mam ganzen Team vum Rocklab wënschen ech iech e schéinen Dag. Ciao!